Empat fakta tentang betino. Fakta pertama, betino itu pengen dimengerti tanpa harus menjelaskan apo yang dio pengeni, apo yang dio ingini. Jadi dio tuh pengen lanang tuh ngerti apo kendak dio. Ya kan? Kalau idak dimengerti, ngambek dio. Nah, diem, perengat, perengut, cak itu kan. Nah, jadi memang betino itu makhluk yang sulit dimengerti. Dak usahlah lanang, aku dewek lagi dak ngerti dengan diri aku. Nah, fakta kedua, betino itu ahli sejarah. Catet. Jadi dio inget galo tentang kesalahan lanang, baik yang baru ataupun kesalahan lamo. Diungkit-ungkitnyo. Kalau dio, apalagi kalau lanang bikin kesalahan yang fatal, jangan pula sampai mati diingetnyo. Nian lah. Jadi diungkit-ungkitnyo samo dio. Nah, ini yang ini lebih besar ini. Fakta ketigo. Tunggu ye. Fakta ketigo, betino itu cak budak kecik. Nah, dak biso dijanjii, dio langsung nagih. Itu janji kau kapan? Katonyo kau nak ngajak aku jalan-jalan. Katonyo kau nak ngajak aku belanjo. Nah, itu. Tapi ini jelek ya. Nah, fakta keempat, fakta yang terakhir. Betino itu dak pacak dikerasi, dio tuh nak dilembuti. Jadi kalau misalnya kamu tuh ada sesuatu yang nak diomongke atau dalam keadaan emosi sekalipun, jangan galak bentak-bentak, jangan galak ngasari, apalagi KDRT. Pacak kamu kena lapor ke polisi. Itu.